Tere, mina olen Martin Helme, välispoliitika analüütik, Eesti rahvusliku liikumise juht ja kolme lapse isa. Kandideerin sinu esindajaks Euroopa Parlamendi saadiku kohale, sest Eesti rahva ja riigi eest tuleb hakata ka reaalselt seisma. Meie parteipoliitiline koorekiht käsitleb Europarlamenti kui pansionaati, kuhu saata läbipõlenud poliitikud taastusravile. See on lubamatu olukorras, kus ligi 80% meil kehtivatest seadustest tuleb Brüsselist. See on ka kohatu, sest need samad poliitikud on viinud Eesti riigi sügavale kriisi. Kandideerin Europarlamenti poliitilistest erakondadest sõltumatult, üksik kandidaadina, sest ainult nii saad sa valida näo ja nimega inimest, mitte anonüümset parteimasinat. Ainult nii võid olla kindel, et sind hakkab esindama inimene, kellele usaldasid tegelikult oma hääle. Eestlane tahab elada vabas Eestis, mis ei vea Brüsseli või Moskva ees orjalikult selga küüru. Eestlane tahab otsustada ise ja ainult ise, kas vahetada kroon euro vastu, lubada homodel abielluda või taastada paadunud kurjategijatel surmanuhtlus. Kavatsen anda endast kõik, et Euroopa Parlamendis pääseks suurriikide häälte kõrval maksma ka Eesti inimese sõna. Erinevalt parteidest, kelle programm sünnib tagatubades või suurärimeeste soovitusel, täieneb minu konkreetne programm dialoogis valijaga. Kui tahad oma sõna Euroopas maksma panna, siis pane see kõigepealt maksma minu eesmärkide paketis. Saada mulle oma soovitused, mida ootad Eesti saadikult Euroopas või tule minuga kohtuma. Valituks osutudes jätkan paketi täiendamist, sest kavatsen veeta poole tööajast Eesti inimestega nõupidades, probleeme arutades ning Euroopa võimukoridorides toimuvast infotandest. Nii saad olla kindel, et Brüsselis on esindatud sinu, mitte meie kõigi raha raiskavate ja Eestit üha sügavamale majanduskriisi tirivate parteipoliitikute tahe. Vali inimene, mitte partei. Paneme üheskoos oma sõna Euroopas maksma.